A vy víte, co přijde teď. Vy přesně víte, co přijde teď. Další naprosto skvělý komik. Boom, cink, tang, dum, bu, teď. Prosím, přivítejte naprosto úžasného komika, kterého můžete vidět napříč té a všude republikou, hlavně v Metro Comedy Clubu v Praze 1. Je to můj dobrý kamarád, je to skvělý komik. Obří potleskem přivítejte Šimona Fusatého! Tak, halo. Moje meno je Šimon, ale niektorí mi hovoria Šimi je Šimijou. A keď hovorím niektorí, tak ty myslím nikto. Ja už som v tom blbom životnom období medzi 20-kou a smrťou. OK. Ale vychovávali ma ako jedináčika, čo sralo môjho mladšieho brata. Ale celá moja rodina je divná. Napríklad moja babička nás začala ghostovať. To lebo mala infarkt. Druhá nedopadla o moc lepšie. Ona bola veľký fanúšik astrológie, takže začiatok a koniec jej života bol v znamení raka. Ale ako proste som Slovák a z katolíckej krajiny a stále sa bojím katolíckych kňazov. Ja len dúfam, že nezistia, že sa vo mne skrýva malé dieťa. Ale okrem toho sa mám dobre. Áno, mám vyštudovaného bakalára politológie. Tak Ty pič, OK, to... Teraz sa bojíš, ale smiať sa nebojíš. OK, aké máš meno? Tereza. A Tereza, čo robíš? Trvá to dlho, čo robíš? Robíš? Dobre, nie sme na Slovensku, máš prácu, ale... A čo za prácu, alebo... Dobrú prácu. Dobrou prácu, ako keby som ja bol ten z imigračnej polície. Ona je z polície? Do píče. Já se omlouvám, já musím domů, nechal jsem zapnout žehličku, pokud někdo z policie. Ja verím tomu, že nie je z imigračnej polície, lebo on vyzeráš ako srbský vyhadzovač, takže... Chorvátsky. Cože? Ty pičo, OK. Takže máme tu politiku. Aký je tu vzťah? Je to manželka, muž, alebo nepriatelia? Ty si z Chorvátska? Nie je problém, my ťa príjmeme medzi sebou, ale... Jak my, jako... Tady nejsi doma. A tady nie som doma. Ty pičo, ja som nevedel, že žijem v Rock Cafe. Dobre. Ale čo vás naučí politológia? Napríklad to, že českí politici sú skúsení a slovenskí sú ostrielaní. Pijú. Máme tu človeka, ktorého to baví.
Nie, úplne v pohode. Ja zase závidím Česku, boli tu voľby a vy budete mať vo vlade menej Slovákov ako my. Ty piče, ja mám vyštudovaného bakalára Ty pič, Tereza má svoj... Ty sa omlouváš za to, že sa smeješ? Ty... Toto nie je možné. Je tu niekto ďalší, kto sa smeje? To je prvýkrát, čo sa mi stalo, že sa niekto ospravedlňuje za to, že sa smeje. Terezo, víš, ja musím o tebe vedieť niečo viacej. Proste... Ty pičo, máme ešte nejaké ďalšie pekné ženy v hľadisku? Bejte mu jedu dál. Jo. Ty, ja sa cítim úžasne. Ja sa bavím vo svojom vnútri. A ty, pičo, úplne v pohode. Takže politika, kde som skončil? Ja normálne. Terezo, kde som skončil? Politika, hej, Slovenska, OK. A nie, videl, tá nová vláda, to bude Babiš, čo tam je Turek, Japonec. Oni si svoj... Áno, oni, tuším, tá láska, oni sa našli totiž na Tindri, pretože si tam videli profily a swipeli krajne doprava. Ja som iba tak sledoval, že tí Piráti, oni mali celkom dobrý výsledok a im robil siete Big Daddy Mickey. A to ani nie je vtip, ale ďakujem, ja to príjmem. Ale nie, oni ho najali a lebo on má totiž skúsenosti, jeho totiž zobrali a oni totiž nabrali na váhe. Dojebal som punchline. Toto sa absolútne nestalo. Nie všetko je Miro, čo sa žbírka. A okrem toho som bol v Ústí nad Labem. A je tu niekto z Ústí nad Labem? Ty vole, lístky sú za 330. Ale aj ľudia z Ústí nad Labem si môžu dovoliť lístky, tak ako je tam nejaký problém. Ja som vystupoval v Ústí nad Labem a bola to chyba. A ono totiž Ústí nad Labem je jediné miesto v ČR, kde fráza je mi to ukradnuté má viacero významov. Ty, ako Ústí nad Labem. Oni tam majú teraz to nejaké pervitín s príchuťou kaká. Volá sa to jedno gránko. Normálne Ústí nad Labem je jediné miesto v ČR, kde prídem a ja nešplhám na spoločenskom rebríčku. Bol som aj v Karlových Varech, ale čo už. A prišiel som na to, že opak slova Karlovy Vary sú Varlovy Kary. Vravel som, že som úplne v blbom období v tom medzi 20-kou a smrťou a už som sa dostal do takého obdobia, kedy je úplne priateľné na Tindri začať konverzáciu, že aký je tvoj obľúbený supermarket. Aha, tam je jeden človek vraví. Tak, môže meno? Martina, aký je tvoj obľúbený supermarket? Asi Albert, OK. Drahý, je tu niekto, kto nakupuje v Alberte? Drahý. Tak jasné, že pre teba to je drahý, lebo všetko Lidl nebo smrt. Lidl nebo smrť, máme tu ďalšie názory. Ty pičo, takže na politiku. Lidl? Máme tu Lidl. Wow, je tu niekto, kto nakupuje v Penny? Jasné, že nie, lebo nemajú na list. Ja sa mám otočiť. Aha, čo už? Zase, ty si môj najväčší fanúšik. Ako si jediná, ale najväčší OnlyFan. Môžem na tebe niečo špeciálne? Okrem školy?
OK, sorry. Nie. Takže Lidl, máme niečo spoločné, ja totiž som slobodný, tak skúšam. Mrk. Zatleskejte mi, lebo ja sa snažím, Mrk, asi to... Moc slobodné nejsieš? Prečo? Čo sa deje? Čo sa deje? Je tam niekto s tebou, alebo preto si tam sama v koute v rohu? Ty máš přítele? Nevadí. OK, niekto pekný, tam sa držia úplne v rade, že nie. Miláčku, ja sa bojím, on s nami bude rozprávať. Ja totiž nemám taký problém, lebo každá baba, o ktorú mám záujem, má buď frajera, alebo úroveň. A ono totiž je to tak zaujímavé, že frajera alebo úroveň. A teraz sa Tereza smeje. Okay. Teraz celý set čakám na to, kedy sa smeješ, ale teraz na nevhodnom mieste. Nie, som totiž mal babu, ktorá bola z Norska. A v Norsku totiž one night stand môže trvať pol roka. A ono je to najhoršie, lebo každá baba, o ktorú mám záujem, má buď frajera, alebo úroveň. Tereza, ty mi nepomáhaš. Ty si môj najväčší fanúšik, alebo čo sa deje? Ako často chodíš na stand-up? Ty si poprvé a naposled, dobre. Prosím? Aj ty taký? Ja že som na prvý... Ja, že som prvýkrát na stand-upe, ty pičo. Vypadá... Wow. I ty taký, takže máme toľko spoločného. Čo to ukazuje? To môžeš Tereze ukazovať potom neskôr. Ona ví, či... Teraz sa... Ale v pohode. Tamhle Takže u teba je to do zadku, alebo... Alebo normálne. My sme sa... Vraveli mi ľudia, kamoši, že aby som nerozprával o sexe a podobných vecí, ale neviem, nejak to tak sklzlo. That's what she said. Tak aspoň vtipy na Slovensko. Ja mám Sorry. What the fuck? Takže slovenčina je veľmi jednoduchá, má len dva časy, prítomný a minulý, pretože tam nie je budúcnosť. Ak budete chcieť ísť na Slovensko, tak odporúčam v zime, pretože ten sneh dokáže zakryť polovicu chudoby. A najlepšie je, že Bratislava je iba 80 km od Viedne, takže tam ide vlak, ktorý vás tam ide vlak, nie je to nemecký vlak do Poľska, takže v pohode. Ale ide a odvezie vás 1 hodinu na východ a 20 rokov do minulosti. A ešte pozerám, mám nejakým trochu času, tak mám ešte minútu času, tak bol som vo Viedni, som vystupoval a tam sa tým ľuďom nepáčilo moje vtipy. Som vravel, že aké je obľúbené jedlo nezbedných rakúskych otcov. A ja, že Wiener Fritzl. Wiener Fritzl. A ak neviete, kto je Fritzl, to je ako P. Diddy, ktorý začal od podlahy. Vlastne to začal od sklepu.
On to tajemstvo udržal v rodine dlho. A to je odo mňa všetko. Ďakujem, boli ste skvelí. Dámy a pánové, funguje mi mikrofon, slyšíte mě, dámy a pánové, Šimon Fusatý. Úžasný to bylo. Jsem slyšet, je ten zvuk, slyšíte mě vůbec do piči? Jo, dobře. Drž hubu. Tak, my ještě Šimona chvilku zdržíme. Jaro, máš nějakou otázku na Šimona? Ty jsi byl plný otázek tady, ty vole. Na Slováky většinou ne. Většinou jenom zajímá, kdy se vrátí domů. Ale Šimon by tady ještě mohl zůstat, protože přece jenom vymíráme a potřebujeme mladé statné muže z Azie, aby nás tady nahradili. Našel si zalíbení v Tereze, což je samozřejmě fajn. Bohužel, já přes ty světla moc nevidím, ale Tereza tam má nějakýho Halka, prostě, nebo nějakou jinou plešatou zrůdu, která ji chrání prostě. A každý, kdo hrál RPGčka, ví, takže tam platí jenom hrubá síla, takže prohráváš. No, je ale spoustu věcí, které hrubou sílu vynahrazujou. Říká se jim kinetika. V překladu balistika, jakoby, jo, to je taková věc, kterou vynalezli hrozně chytrý lidi. Na Slovensku to jenom budete mít, jo, jakoby, jo, že prostě není potřeba jako něco někam doníst a s někým třást. Existují způsoby tam dostat hodně rychle. Jakoby, Príde otázka? Pružinou, gumou, a nebo něčím jiným. Já rád chci říct, že vy s Region Jetem měli domů, vole. Ne, mně se tvůj stand-up hrozně líbil, jsem rád, vlastně, byl to jako vynikající, je to jeden z prvních slovenských stand-upů, který jsem jako opravdu líbil. Takže jediný. Přiznám, že jsem v podstatě jedinej, no, jako, mě Slováci posílají, ne, jedinej ne, většina Slováků za mě spolíhá na to, a já s tím mám trošku, že jejich orientální přízvuk automaticky jakoby vyvolává jako úsměvy a dobrou náladu. U mě to tak není. Ale u mě si ji vyvolal těma vtipama, což je nad rámec toho, co bych jakoby vlastně čekal. Upřímně. Děkuji, Jaro, že jsi přivítal tady Šimona opravdu, jako, že se cítí jako doma. Za mě může zůstat. Přišlo z cestu domů, balistika, rychlý objekty do tvýho těla. Sereš mi, jak mluvíš, ale máš dobrý vtipy. A to je jediný, co dělá kvalitního člověka, upřímně. Všechno ostatní si můžete strčit do prdele. Jakoby, jo. Děkuji. Aničko, co ty? Máš nějaký otázku na tady našeho prvního komika druhé půlky Šimona? Pojď, Ne. něco vymysli. Neboj se to. Já se nebojím, mě se chce zvracet, ale ne, mě jenom zaujal mě článek, kde psali, že ženy mají rádi vtipné muže. Tereska je toho důkazem. Lebo Tereska má rada mě, ano. Ano, pod Tereskou je mokrá židle a Chorvat za to nemůže teďkon, takže Jak slimák zanechá za sebou stopu prostě. potřebovali bychom tu černou madraci, aby se to dalo jako utřít, takže já dotazy asi nemám, jenom když budeš všem slečnám říkat neustále ty píčo, tak Tak je to dobrý. Je to Pokračuj super. dál. jakoby aspoň ne prostě třeba předtím, jo, když prostě ona dá ty nohy od sebe a ty píčo, já bych to jako zapracuj na tom. Ne, já bych přidal. Jo. Prostě z 0 na 120, ne na 100. Já Moment, nevím. když se roztáhnou nohy, ty Mně se nelíbí kurdo, prostě, nemusíš- mně se nelíbí, jak jí hned tyká. Prostě já jakoby... Já jenom vás Kde upozorním, žiješ, vaši ty, jako... jako- taky. Tereska má člověka, který je údajně z Chorvatska, který vás všichni zastřelí za chvilku. Já jsem se vás snažil upozornit na to už 2krát To je a takzvaný... někdo odsaď A neodejde. Srb ví, o čem mluví. Jakoby, Mě jo. ušetří, vy jste čuráci, vole, já se to rozumnej tady. Ne, on se vystřílí do Šimona, to je dobrý, to stačí. Poprvé Srb a Chorvat najdou schodu. Ty vole. Čo sme, na Karlovke? Ne. A Šimi. Tak a na tohle tě musí poslat do píče, kámo, děkuji. Šimi, byl jsi naprosto úžasný. Dámy a pánové, Šimon Fusatý, velký potlesk pro něj.